Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentang masalah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay. Dalam riwayat Muslim, para sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, amarna Allah an nusalli 'alaika, fa kaifa nusalli 'alaik?" Fasakata thumma qala. Jadi maksudnya sahabat tanya, "Wahai Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala, Allah telah memerintahkan kami untuk kami berselawat kepada engkau. Jadi bagaimana kami berselawat kepada engkau?" Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima." Jadi Nabi diam. Kemudian Nabi berkata, "Qulu," kamu sebutlah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wassalamu kama alimtum." Jadi di sini tidak ada perkataan Sayyidina. Dalam hadis yang diriwayatkan Muslim dan mana-mana hadis tidak ada penambahan Sayyidina. Dan riwayat Ibnu Khuzaimah cuma ada penambahan, "Fa kaifa nusalli 'alaika idza nahnu sallaina 'alaika fi salatina." Bagaimana kami bersalawat kepada engkau sewaktu kami bersalawat kepada engkau dalam sembahyang kami, dalam salat kami. Jadi di sini sebagian ulama berbeza pendapat tentang adakah disyariatkan atau disunatkan penambahan Sayyidina dalam selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada di dalam atau luar sembahyang. Sebagian ulama yang berpegang pada nas ni mengatakan tidak sama sekali kita disyariatkan, disunatkan untuk menambah Sayyidina dalam sebarang selawat kita, sama ada di dalam salat ataupun di luar salat. Bahkan sebagian lagi sampai menghukum perkara itu adalah perkara bid'ah. Sementara sebagian ulama lain melihat bahawa kita tidak digalakkan, bahkan tidak dibenarkan untuk menambah perkataan Sayyidina dalam salat kita. Tetapi dalam doa dan sebagainya dibenarkan. Kerana hadis ini para sahabat bertanya seperti mana dalam tambahan Ibnu Khuzaimah, "Idz nahnu sallaina 'alaika fi salatina," yaitu sewaktu kami berselawat kepada engkau dalam sembahyang kami. Jadi ulama yang mengatakan bahawa tidak disunatkan sama sekali, dia berpegang pada hadis ni. Jadi sebagian ulama lain, terutamanya kebanyakan mereka jumhurlah ulama terutama pada mazhab Syafi'i seperti Ibn Hajar, Imam Sayuti, bahkan mereka mengatakan disunatkan menambahkan Sayyidina dalam selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini berdasarkan kaedah at-ta'addub. Ini kaedah sebagian ulama pegang at-ta'addub khairu minal imtisal. Kita beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih baik daripada kita, sekiranya perbuatan kita itu menunjukkan kita beradab pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu lebih baik daripada perbuatan kita menunjukkan kita mentaati perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya, untuk mudah faham contohnya, pada satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bersama para sahabat. Jadi Abu Bakar dilantik menjadi imam. Kemudian Rasulullah SAW datang, dia bagi isyarat kepada Abu Bakar supaya terus di tempatnya. Tetapi Abu Bakar tetap berundur. Dan Rasulullah SAW ke depan dan menjadi imam. Setelah selesai salat, Rasulullah berkata pada Abu Bakar radhiyallahu anhu, "Ya Abu Bakar, ma manaka an tathbuta fi makani idh amartuk." Wahai Abu Bakar, apakah yang menegah engkau untuk engkau terus berada di tempatmu
sebagai imam sewaktu aku memerintahkan engkau, iaitu sewaktu aku menyuruh engkau, aku perintah kau, kau jadi imam, tetapi mengapa engkau berundur? Jadi apa jawab Abu Bakar? Maka ibni Abi Quhafata an yusalliya baina yaday Rasulillah. Tidak wajar bagi anak Abi Quhafah untuk solat sedangkan di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu tidak wajar sama sekali untuk anak Abi Quhafah, yakni aku ini, untuk jadi imam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang biarpun itu perintah Rasulullah. Jadi di sini Rasulullah tak menjawab. Selepas Abu Bakar menjawab begitu, Rasulullah diam. Jadi pada hadis menunjuk bahawa Rasulullah membenarkan perkataan Abu Bakar, bahawa dia beradab dengan Rasulullah itu lebih baik daripada dia mentaati perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab tu ulama menyebut apabila seorang menyebut Sayyidina itu dia bertaadub dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan bermakna dia tidak mentaati perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam cara berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu Rasulullah perintahkan. Jadi ini dia bahkan ini sebagai lagi menyokong dengan ayat Allah Subhanahu wa taala yang berfirman, "Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladzi unzila ma'ahu ulaika muflihun." Dan golongan yang beriman dengannya, wa 'azzaruhu, iaitu yang membesarkannya, dia mengagungkannya. Dan mereka mengatakan antara apabila kita menyebut Sayyidina itu berarti kita mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini satu yang dituntut oleh syariat. Wa nasaruhu wattaba'u, dan mereka menolongnya, mengikut cahaya diturunkan kepadanya, maka mereka adalah golongan yang berjaya. Berdasarkan bahkan Rasulullah sendiri sebut, ana sayyidun nas yaumil qiyamah, aku ini sayyid manusia pada hari kiamat. Di dunia dia sayyid kita, di akhirat semua manusia dialah ketuanya. Semua manusia berharapkan pada dia. Okey. Jadi ini dalil ulama mengatakan bahawa sunnah disunatkan, bahkan digalakkan kita menambah perkataan Sayyidina dalam ibadat kita dan doa kita. Walaupun bagaimanapun ini hanyalah satu permasalahan kecil tentang ayyuhuma afdal, ziyadat sayyidah as-siyadah am la, mana yang lebih baik dalam selawat kita kepada Rasulullah, kita menambah perkataan Sayyidina atau tidak, itu saja. Jadi perkara perbahasan ini tidaklah sampai peringkat bid'ah, bukan bid'ah itu, kalau sampai peringkat itu kita kira mengarut sudah tu. Sebab ini perbincangan ulama min kibari aimatina, ulama al-Qasas Ibn Hajar, Ibn Sayyuti, yang mengatakan benda ini disunatkan dan sebagian ini tak disunatkan. Jadi itulah. Cukuplah setakat jawapan. Wallahu a'lam.